Nadundunor tinaduma-duma nga parte iti bagi ken saan pa'y anabirukan ti maysa nga ima iti maysa a lalaki kalpasan nga dinungpar na iti maysa a bagun. Sigun ti investigasyon iti kaming iti kapulisan iti ili a magsinggal. Pinaltugan da iti Managan Udom kilala i Cariñas agtaw iti 37 nga agnay iti barangay Karonuan San Juan Ilocos Sur. Ti manin-ano adaras iti kalibre 45 basar iti kapsula ana recobre iti kaming iti kapulisan. Ana pasamak iti sitio Parada barangay na po magsinggal Ilocos Sur. Agarup alas 2:30 idi napalabas nga aldaw. Ti biktima ket naggapo iti pagtatrabakwan na ket ditan akin laat-latan nga pinaltugan da iti duaman nga lalakin nga nakalugan iti motorsiklo. Iti biktima gapuanan da saan pay nga insigida anatay nakapagmotor pay lang iti biktima nga inya dayon na iti bagina ginggana na danon na iti pagbaitan iti barangay Bacunero ken barangay San Pablo iti ili a Santo Domingo. Aditan anadong par na iti maysa a bagun nga manmanehuen ni Antonio Madriaga 61 iti tawen na nga agnay iti barangay Tayak Bantay Ilocos Sur. Ti pinakipatpatang iti press corps ken ni Police Senior Inspector Arsenio Ramos. Ado iti pinasinggadan na maipapan iti katatao iti biktima maibasar iti investigasyon da. Parada barangay na po magsinggal Ilocos Sur. Kat dito kat nakaimbulbaran ni Mr. Udon kilala from barangay Karonuan San Juan Ilocos Sur. Kat dito kat mapatapat nga naggapo dito San Juan ken hindi nakaratingin di place of incident. Nakapaltugan ng DJ Maten nga allegedly nga sinabit DJ duang naka-helmet riding in tandem ket pinaltugan dito nga biktima. Ngem at that juncture hang napasag DJ. So kaya nasawen hang apatal o na di tama na DJ. So naitaray na pala dito bagina aginggan ng nakarating iti DJ boundary ti sa barangay San Pablo ken Bacunero DJ Santo Domingo along the National Highway. Dijayan nga tan nga mawanan ti pot nagiwas-iwas ka na according to DJ investigations ni DJ. So DJ pinakay si dungpar na ti bagina ti maysa ka dump truck DJ Santo Domingo. So DJ Maten piman nga napasag ken napukaw pa DJ maysa nga ima na no kitkitain tayo dito ket hambing nga taga magsinggal dito Ryan ket reportedly can as a result of our close coordination with the Magsingal police stations when nakalista ka ng drug personalities da ken series of search warrant DJ Balayda ket in sayang ka dito iti provincial office ket nalaan da DJ page so pad naladan sa Shabu ken the latest is the iti firearms, licensed and unlicensed firearms dito na uding arineda. Ken may sapay Ryan again in Kabuga Police Station at dapat records na DJ nga robbery hold up. Naka-file ti kaso and according to the Chief of Police of Kabuga Police Station ket dito ket naka-bail out. Nadamag pa iti press corps iti nadakamat ng opisyal no adda iti pakay naigan dagiti dua a napaltugan iti siyudad Abigan ket deto iti nakunana. Bigan base dita dagiti napaspasama DJ Abigan ket dito ket northern part of the first district. Awan DJ linkages or private palan evidence to support this your allegation nga isuda ket may sa dagiti nga grupo. So DJ awan pala ti konfirmasyon na no may sada nga grupo dagito napasama di Bigan ken dito napasama dito. Basar met iti investigasyon iti kameng iti kapulisan iti Santo Domingo nga indaduulwan ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr. Nakaawat da iti tawag nga adda napasama ka aksidente iti masakupan na ket ditan nga insigida da nga nagresponde. Dita nakita dan ti maysa a lalaki nga nadigos ti bukod na adara. Iti pa nag-imbestigami detoy biktima ket victim ti shooting incident dito'y Parada Magsinggal. So naitaray na ti bagina, intaray na ti bagina nagpabagatan nga nakamotor. Iti madano na dito'y place of accident. Iso dayjay so second ka dito'y driver ti satrap ti dump truck ni Antonio Madriaga. Adayo pelaeng nga mapasungadan na dito victim sigsag ti direksyonan. So iniwasan dito driver ti dump truck ngem
nasoro na melata DJ barang ti dump truck. Nasa OPT natakamat ng opisyal nga ni Police Senior Inspector Lasso nga awan iti pakakitaan nga pangikaswanda. Tinagmaneho iti nasao nga dump truck kapuanan ta ti biktima ket iso mismo iti dimumpar. Panagkita ka Ryan kay awan ti may kuha tayo nga liability na deta driver ti dump truck ta no ipaigid na nga pirme kay matindag medyay kuha niyan ti taltalo na hindi dump truck no ipaigid na nga pirme. So, lilikan namin deti driver ti truck ang dump truck ang among ngaminin kay siguro kapsot DJ victim din. Taddatama na ti paltog, no? Agkapsot iso nga andang nga makontrol nga talagan. Iso nga naalan-alat ta DJ igid ti dump truck. Naitaray ti kasitgan nga ospital ni Kilala ngem awan met iti biagnan nga nakadanon iti nasao nga pagagasan. Ti pinagtultuloy ti investigasyon ti nasao nga kaso. Ket mangnamnama iti kameng iti kapulisan nga masulbarda, babaen met lang iti tulong iti umili ang nakakita ti insidente. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.